Po faszingu. Boczycie jeszcze tyn latośny faszing, latośny karnawal, ja? No, jo tyż. Ale, ôtōż mōmy już ci tyn cołki faszing forbaj. Teraj no, iże bōł ci tyn, jak to gorole godajōm, karnawał latoś pierōnym knap. Abo mi sie no tak zdo. Ani sie cowiek niy pozdoł, ani sie niy kapnōł, rōncz sie po Sylwestrze deczko ino spamiyntōł i leberka zdziebko, ale to ino zdziebko wyflejgowoł, a tu ci już zapusty, śledź i popielcowo szczoda. Kej jeszcze bōł jakeś 20 kilo, dowojcie pozōr, 20 kilo młodszy, toch musioł bez faszing być na kożdyj balandze, na kożdym biglu abo fajerze. No i moja Elza durch mi tuplikowała, iże jo niy ma już ferniok, ino żyniaty i niy moga ciyngiym tyrać bele kaj sōm. No ja, żyniatych to je na isto, ale jak to godajōm, jo niy je fanatyk, prowda? Terozki to jo mōm tam barzij rod szeslōng, dobro halbecka, kranc wusztu, a we telewizyji karnawał we Rio ze tymi gryfnymi, cornymi frelaj, kere ci tam ciyngiym tyrpiōm i dyrbiōm sagimi cyckami. No ale tak jakoś i kole Awele Matki Boskij Grōmnicznyj moja haźbietka pado ci ku mie. Suchej, Ojgyn, pora lot my nikaj niy byli, nojwyższy czas, coby my kaj wyleźli, pofajrowali. Cioromy na jako balanga, bo hnetki szlus ze faszingym, przecaj zawdy bōł Ojgyn wigieć i kocynder, miołeś rod tańcować, a terozki to sie ino pasiesz, ôby kornić. No wolny, wol wyciōng żech ze szranku ôstatni ancug, do kerego jeszcze poradza wleź, powyciskołech midesry na fresie, wypucowołech lakszuły i loczkōm na moja starō. Ôna zaś ich polaza ze sōmsiadkōm do golaca, majtła sie dauerwele i szykowny bubikow, posztrajchowała pazury, niyskorzij ôdbiglowała klajd, powtykała na grace roztōmajte pieszczōnki, armbanty, a we dakle ôringle. I kej ci już była fertig, a zetrwało to mało wiela, pokackali my sie na taki dupny bal charytatywny. No przeca to ino terozki take bale sōm we modzie. Niy moga pedzieć, balanga fajnisto, ino do tyj gorzoły, co to jōm kożdy mioł we tasi abo we plaskōwce, to było zdziebko mało jodła. Jak ci sie szluknōł, niyhejdownij starka przikozali gańsinego fetu, ale i tak styknie, co rzykna, iżech sie ôcuciōł na sztrudeklu, dziepiero kej moja świekra wylazowała do Józefki, coby jij gowa posuł na szwarosz Hasi. Padł bōm ôstudy, skuli tego było i larma na cołki familō. No ale i tak żech niy było nojgorzij, bo kej sie spōmna tako jedna moja sōmsiadka Erna, to ci dziepiero bōł fal. Ôna ci pukała sie, wiycie, znaczy sie jōnkała, nikej stary traktor, nikej tako wyrobiōnŏ cugmaszyna. I kej na takij faszingowyj balandze przipytoł sie do nij, zawaloł do nij jedyn szumny ferniok. Zakludzioł ci jōm niyskorzij do lauby, abo lauby, ale to mie sie zdało do lauby, i pokiel ôna mu piyrszy roz pedziała niy, była już we sztwŏrtym miesiōncu. Tak ci wartko nagōniła. A tak na isto to sie medikuja, iże to tyż je dobry knif, coby mieć pora lot pokōj ôd tańcowaniŏ, prowda? Ôsprawioł Ojgyn z Pniokōw.